Ааигәа иҟаз амш цәгьақәа раан ацәҳәыраақәа ирҭыҵыз аӡиасқәа Очамчыра араион ауааԥсыра ирнаҭаз аԥхасҭа макьаназы аҵыхәтәанынӡа иҭҵаам. Уажәазы араион аҟны аусурақәа мҩаԥысуеит аӡы иҵнаӡәӡәааз амҩақәеи иарбгаз ацҳақәеи реиҭашьақәыргыларазы. Аусурақәа хыркәшоуп Аҟәеи Очамчыреи еимаздо амҩаду Кындыӷ ақыҭаҿы иахьаӡәӡәаз. Амҩа ахықә абӷанҷ ықәыԥсаны еиҟарартәхьеит, уажәазы араҟа машьынала амҩасразы ашәарҭара ҳәа акагьы ыҟам. Аҳәынҭқарратә еилакы Аԥсныҟәара ахьчара аусурақәа мҩаԥнагоит ақыҭақәа Џьгьардеи Ӷәадеи еимаздо амҩаҟны. Араҟа абӷанҷ ықәыԥсаны идыриашахьеит аӡхыҵра иагаз амҩа. Иара убасгьы амашьынақәа ықәсыртә еиԥш еиҭашьақәдыргылеит ибгаз ацҳақәа. Анаҩс иазгәаҭоуп урҭ акапиталтә ремонт рзура. Аԥсныҟәара ахьчара аиҳабы Константин Ҭарба иажәақәа рыла, дара аус руеит шьыжьы инаркны алашьцара иаарымнахаанӡа, русура еиԥызҟьо ҳәагьы акагьы ыҟам. В результате ливневых дождей повредились дороги, мосты, в основном села Кутол, Джгярда, Гвада. 22 участка у нас, из них шесть уже восстановлено. В данный момент восстанавливаем движение Джгярда, Гвада, опору моста, дорогу, дамбы балластные восстанавливаем. Очамчыра араион ахада Хьырԥс Џьопуа иҳәеит, иааидкыланы аӡхыҵра иԥхасҭанатәыз ақыҭамҩақәа 270 километра ишреиҳау. Урҭ реиҭашьақәыргылара иадыԥхьалоуп араион аҟны иҟоу атехника ҷыдагьы. Иаҳзаарышьҭхьеит ашәҟәқәа, урҭ, нас, ирҭаху, иаахироуз ашәҟәы иануп, аспециалистцәа ираҳҭеит, ирыԥхьаӡоит, нас, аҩны агәара, ауҭраҭых, амхусҭақәа, урҭқәа зегьы, нас, ақыҭанхамҩа аусбарҭаҿы аҭҵаара иаҿуп. Ақыҭамҩақәа 268 километра аиҭашьақәыргыларатә усқәа рҭахуп. Уи 40 миллион рҟынӡа инарзынаԥшуа аԥара аҭаххоит. Ацҳақәа ибжьысыз реиҭашьақәыргылара убарҭ 60 миллион рҟынӡа аԥара аҭахуп. Аҟәеи Очамчыреи еимаздо амҩаду, уа аусурақәа, нас, ахаҳә ақәыԥсареи, нас, аполотно ахьчареи иазку ҟаҵоуп. Ацҳа аԥхьаӡара иаҿуп. Уи иалгахьеит. Иахьа аусқәа мҩаԥысуеит Аҭара ақыҭа, Кәакәаа рхәы ҳәа, нас, Какоба ахьынхо Аҭареи Ҭоумышьи, нас, Кындыҟи рыбжьара иҟоу амҩақәа рҿы аусурақәа цоит, Аҭхьына аусурақәа цоит ақыҭаҿы. Уи иара убас аусурақәа цоит Џьгьарда, Кәтол, уаҵәынахыс иқәгылоит, Аҭара ақыҭа, Беигәаа рҳабла ҳәа Беигәаа Адлеиаа рҳабла ҳәа иахьашьҭоу, убрагьы иахьа аспециалистцәа аусура иаҿуп, амҩа аҵлақәа аныргоит, уаҵәы инаркны ахаҳә ықәԥсаны агрейдерқәа аус руртә еиԥш аҭагылазаашьа ԥҵахоит. Араион иқәынхо анхацәа ироуз аԥхасҭа аҭҵааразы аусурақәа мҩаԥыргоит изыхәҭоу аусбарҭақәа. Хьырԥс Џьопуа иҳәеит иахәҭоу ашәҟәы амчыбжь анҵәамҭазы ишеиқәыршәахо атәы. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.